Лицемерашна хир долу Ӏазап лаьцна дийца хьал вай. Иза мунафикъ ву, вай Дала лардойла цунах. Лицемер бохуш дерг мунафикъ ву. ХӀорш Ӏазап дӀахедар доцуш берш муьлхаш бу аьлча, мунафикъий, Делаца керстаналла дина болуш болу нах бу. Шайн къинойн барамехь хӀорш Ӏазап Ӏовша а Ӏаьвшина, хӀорш Ӏазап сацор долуш верг иза Ӏеса нах бу, мунафикъ воцург ву иза. Эхартахь жоьжахатенашха шен некъ йолуш, эггара бухара йолуш йолу жоьжахати мунафикъ нахана. Вай Дала лардойла цунах. Оцу тӀехь мел вогӀуш волу нехан суьйла царна тӀе а йолуш. ТӀаккха и Ӏазап дӀахедар долуш дац. Цундела вай кхера деза мунафикъ тӀедаарах, мунафикъ лелош долуш долу церан сипаташха. Масала, мунафикъ сипатех сипат до хьуна, ахь хабар дийцахь, харц дийцахь, билгало йо хьуна цхьаъ. Ахь цхьа хӀума дийр ду аьлла чӀагӀо яхь, и чӀагӀо ахь йохо яхь. Хьох нагахь санна тешахь, ахь ямартло яхь. Хьоьца дов леладахь, ахь кӀело яхь. Ва гуно хьайн дов долуш долчу хӀуманца ахь кӀело яхь. ТӀаккха иза билгало йо. Кхийра мел чӀогӀа кхоьруш хилла хьуна аьлча, Делан Элча, Ӏалайхиссалам, асхьабаш, Ӏумар, Дела реза хила цунна, цо Хузайфат аьлла, Хузайфат бин Яман хилла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, мунафикъ нехан къайле дӀайийцина хилла цо. Буйла а бохуш мунафикъаш хилла, уьш Элчано, Ӏалайхиссалам, гучубаьхна а ца хилла, и цхьаъ хилла цо дӀайийцинарг. ТӀаккха Ӏумар ибн ал-Хаттаба олу, Дела реза хила цунна, Хузайфате: «Хьан Делахь дийцалахь, боккъала ша ма вац те царех?» Эццахь Хузайфат виллина, Ӏумар виллина. Ахь хӀун дуьйцу аьлла цо, Дала ялсаманица хаа баьккхина Фарукъ вац хьо, хьо муха ву царех аьлча. Ша-м ахь баьххинчу кхаъах воьлхура хьо, хӀунда воьлху аьлла Ӏумарс. Ша-м хьан ийманах там хила воьлхура аьлла Хузайфатс. Цундела кхера дезаш ду. Кхера дезаш.